Tailandia juntas, por S. A. Wolfe. Capítulo 11. Silencio en sincronía. Los viñedos del valle de Phi Binh se extendían con una perfección medida, sus hileras simétricas ondulando hacia la mancha azul verdosa de la montaña. El sol se había sentado en una calidez dorada como la miel, espesa y lenta, derramándose sobre los emparrados y aferrándose al aire con el aroma de la fruta madura. La brisa era húmeda, con el regusto de la lluvia de la noche anterior, fresca pero densa, como algo que aún permanecía. Rebeca y Saro se desplazaban durante la visita guiada como si fueran jaladas por hilos invisibles, lo suficientemente cerca como para que la franela de Saro rozara el brazo de Rebeca cuando giraban, pero nunca a propósito. Su ritmo era preciso, sincronizado como un reloj, pero su silencio era un campo de batalla que ninguna reconocía. La temporada de monzones es tanto un desafío como un regalo, explicó su guía. Ploy, ajustando su portapapeles. La lluvia nutre, pero demasiado pudre las raíces, murmuró Saro, agachándose para tomar una foto de un racimo de uvas, sus dedos rozando la fruta como una especie de reverencia ausente. Destruye la cosecha, repitió Rebeca, escribiendo sin levantar la vista, su pluma presionando más de lo necesario contra la página. Ploy parpadeó mirando entre ambas. Sí, exactamente. Ninguna reconoció a la otra. La caligrafía de Rebeca era nítida, meticulosa, desapegada. Tomaba notas de las condiciones del suelo, los niveles del pH y las altitudes ideales para la viticultura. La Shiraz prospera a 300 metros, las manos de Saro huelen a tierra y cítricos. Escribía con intención, con propósito, sin dudar, excepto cuando su mirada se desviaba, sin quererlo, hacia los dedos bronceados que sujetaban la cámara de Saro, ajustando el lente con una precisión perezosa que no debería ser tan distraída. Saro, en contraste, parecía completamente desinteresada en los hechos del recorrido. Su cámara capturaba todo excepto los supuestos puntos destacados del viñedo. Ignoraba la gran finca y las placas históricas en favor de pinturas descascaradas en los emparrados de madera, las sombras que proyectaban las hojas de uva, un lagarto extendido sobre la tapa de un barril de vino, una cola moviéndose perezosamente contra la madera tibia por el sol. Y entonces a mitad del paso se giró. Rebeca levantó la cabeza de golpe. Saro sonrió al ver la foto en su visor, para el ángulo humano del artículo. Los ojos de Rebeca se entrecerraron. Desinterés humano, murmuró, pero le ardían las orejas. Ploy, observando el intercambio cargado de tensión, carraspeó. Ustedes están calladas, comentó, guiándolas hacia las sombras frescas de la bodega. ¿Pelea de pareja? Colegas, respondieron al unísono, con voces cortantes, lo suficientemente afiladas como para cortar. La sala de catas estaba impregnada de aroma de roble, frutas oscuras y algo más agudo debajo, algo que ninguna de las dos nombraría. Ploy sirvió un Chenin Blanc, describiéndolo como de final nítido y fugaz, como un amor de verano, murmuró Saro, girando su copa, observando a Rebeca por encima del borde, brillante, temporal. Rebeca apretó con más fuerza su pluma. O para una resaca. Chocaron las copas, el vino mordía, agudo y ácido en la lengua, una punzada que permanecía. Para la tercera ronda, Ploy se había retirado, dejándolas solas con una línea completa de tintos y una atmósfera espesa con lo no dicho. Saro se recostó en su silla, perezosa y sin apuro, dejando que su merlot respirara entre movimientos lentos y deliberados. Este es audaz, reflexionó, como alguien que cree que es sutil.
Rebeca dio un sorbo al suyo. Y este es Shiraz. Está sobrecompensado. Notas de incendiario. Los labios de Saro se curvaron. Deberías hacer stand-up. Le dio una ligera patada a Rebeca por debajo de la mesa. Compraría boletos para vino y quejas. Tú serías mi telonera. Rebeca golpeó su copa contra la mesa fingiendo pensatividad. Fotografía y rencor. Rebeca frunció el ceño. Bórrala. Saro ni siquiera miró la cámara. Haz que lo haga. El aire se tensó. Ninguna se movió. El peso de las palabras no dichas se comprimían entre ellas, espeso como los taninos pegados al interior de sus bocas. Por un segundo alargado, ninguna parpadeó, ninguna respiró. Entonces Ploy reapareció, rompiendo el hechizo con una voz demasiado alegre. Para las tortolitas, deslizó un vino de postre sobre la mesa. Colegas, respingaron al unísono, en perfecta sincronía. Ploy sabiamente volvió a desaparecer. El vientre tenue de la bodega estaba alineado con enormes filas de barriles de roble. El aroma del vino añejo mezclado con la humedad fría de la piedra subterránea. El mundo arriba era brillante y dorado, pero aquí abajo, en el silencio de la madera envejecida y las sombras, todo se sentía más lento, más pesado. Los dedos de Saro se deslizaron sobre la superficie de un barril, siguiendo las ranuras marcadas en la madera por el paso del tiempo. Habló sin mirar a Rebeca. Odiarías Londres, dijo, su voz más suave ahora, cargando algo más pesado que su burla habitual. No hay monzones. No estoy yo. Rebeca estudió los anillos difusos en la madera, como si pudiera adivinar respuestas en sus imperfecciones. Tú también odiarías Londres. Dejó que las palabras se asentaran, bajas y firmes. Demasiadas reglas. No suficiente caos para ti. Saro se giró hacia ella entonces, la luz de la bodega cortando su rostro en líneas agudas. Dio un paso más cerca, sin cerrar del todo la distancia entre ellas, pero lo suficiente como para que Rebeca sintiera el cambio de temperatura, el aire cálido por el vino tensándose entre ellas. El caos me sigue, dijo Saro apenas en un susurro. Rebeca apretó los dedos contra la madera. También lo hace el arrepentimiento. Un latido, una vacilación, el momento entre inhalar y exhalar. Esto, murmuró Saro, asintiendo hacia el espacio entre ellas. No es arrepentimiento. Rebeca tragó saliva, pero no se apartó. Entonces, ¿qué es? Saro abrió la boca. ¡Última llamada para la cata! La voz de Ploy cortó el aire como una cuerda de violín que se rompe. Ambas se separaron de golpe. La tensión entre ellas echa trizas en el aire fresco de la bodega. Rebeca se fue con una caja de Shiraz. Saro se fue con una docena de fotos que nunca borraría. No eran colegas, no eran amantes. Algo fermentaba esperando agriarse o encenderse. El trayecto de regreso en la camioneta estuvo acompañado por la lista de reproducción pop tailandesa de Ploy y el tintinear de botellas de vino, cada una como una pregunta que ninguna se atrevía a descorchar. La minivan hacia Pattaya era una caja de sudor sobre ruedas, densa con el olor de protector solar de coco, gasolina y lo no dicho. Los asientos de vinilo se adherían como una segunda piel. El calor se curvaba a su alrededor a pesar del aire acondicionado que apenas funcionaba. Rebeca ocupó el asiento junto a la ventana, la frente apoyada contra el vidrio, mientras la ciudad se deshilachaba en una ráfaga de palmeras, santuarios y carteles que prometían el paraíso. Saro se extendió a su lado,
las piernas estiradas sin cuidado hacia el pasillo, un auricular colgando como un ancla, medio atada a la realidad, medio perdida en el mundo al que se había retirado. No hablaban, no se tocaban, no dejaban de pensar en la noche anterior. La rodilla de Rebeca rebotaba, un tamborileo inquieto contra el silencio. El pulgar de Saro deslizaba, pasando fotos que nunca borraría. Rebeca riendo en el viñedo, los labios entreabiertos en medio de una réplica. Rebeca frunciendo el ceño ante el ciervo, los brazos cruzados con firmeza. Rebeca dormida, el rostro suave bajo la luz tenue. La comisura de la boca de Saro se curvó. «Estás suspirando», dijo Saro con voz arrastrada. «Estás respirando», Rebeca le devolvió, sin apartar los ojos de la ventana. Saro sonrió con suficiencia, guardando el celular. El conductor subió el volumen del pop tailandés. Su silencio también se intensificó. Rebeca contaba los marcadores de kilómetro, 1, 5, 13, cualquier cosa para mantener su enfoque hacia adelante. Lejos de la forma en la que el reflejo de Saro se deslizaba en el vidrio junto a ella, cabeza ladeada, mirada intensa, no mirando, no sin mirar, permaneciendo, observando la forma en que los dedos de Rebeca tamborileaban sobre su muslo, cómo le latía el pulso en el cuello, cómo los mechones de su cabello se rizaban en la sien por la humedad. «Mírame. No, no lo hagas». La carretera se dobló. Un bache la saludó, hombro con hombro, piel cálida, fricción rápida. Rebeca se apartó como si se hubiera quemado. Saro sonrió levantando el celular, su pulgar tomando una foto de la nada, o quizás de todo. «Para ya», murmuró Rebeca. «¿Parar qué?» «De existir». La risa de Saro fue baja, divertida, como un fósforo encendido en la oscuridad. Demasiado tarde. Rebeca se quedó dormida de forma inquieta, los miembros doblados contra el espacio reducido. Terminal de Howether, estéril y chillón. El tablero de salidas parpadeaba. Un nombre, una ciudad, un boleto de ida hacia algo que no quería nombrar. Su maleta golpeaba la cinta transportadora, llena de blusas de lino, cuadernos, una pulsera de tigre que se desliza de su muñeca y cae al vacío como un estruendo. Una voz suena en los altavoces. «Última llamada para el caos». Rebeca corre. Las puertas se cierran. Despertó con una inhalación aguda, el corazón todavía galopando. La mano de Saro se había congelado a medio camino, apenas a centímetros de apartarle un mechón de cabello de la mejilla. «Roncas», murmuró Saro, su voz demasiado cuidadosa. «Y tú alucinas». La minivan se balanceó al entrar en el atardecer neón de Pattaya. Rebeca se frotó la muñeca distraídamente. «Espera». Algo se aferraba a su piel. Cuero trenzado, un pequeño dije de tigre plateado, brillando bajo las luces de la ciudad. «¿Qué es esto?», preguntó, sus dedos recorriéndolo. Saro fingió un ronquido, su cabeza cayendo hacia atrás de forma dramática. Pésima actriz, pésima mentirosa. «Saro». «Shh». Rebeca giró la pulsera. Un destello de recuerdo emergió. El mercado de Surat Thani, un vendedor colocando el tigre en la palma de Saro, una sonrisa cómplice. «Para tu chica tigre», había guiñado el vendedor. «Kun Ragmak». La mandíbula de Saro se tensó. El bus pasó por otro bache, aún fingiendo dormir. Pattaya estallaba en color tras la ventana. Hoteles fluorescentes, bares vibrantes, una rueda de la fortuna girando lenta y constante en el horizonte. El aire afuera zumbaba con la promesa de sal y picado. Los Viking Street de Pattaya latía, una fiebre de neón y sudor.
donde las líneas de abajo se entrelazaban con risas ebrias y el aire olía a cerveza, chile y algo eléctrico. La calle estaba viva, palpitante como una arteria, pero dentro del pequeño restaurante el espacio era estrecho, el calor insoportable y el silencio entre ellas aún peor. Rebeca se encorvaba sobre su Patsy, los palillos chocando como espadas romanas, apuñalando los fideos como si los castigara por existir. Frente a ella, Saro se recostaba, por supuesto que se recostaba, contra la silla de plástico, la camisa desabotonada lo justo para hacer distracción. El resplandor tenue de un farol de papel proyectaba sombras sobre la línea afilada de su mandíbula, haciendo que su sonrisa se viera aún más insoportable. «Estás comiendo como si asesinaras los fideos», soltó Saro, alzando su bebida con pereza en dirección a Rebeca. Rebeca no levantó la vista. «Estás mirando como si audicionaras para el papel de acosadora». «Method acting», Saro dio un sorbo lento, observándola por encima del borde. «Salud». No chocaron copas. El camarero dejó 2 shots de Yadón, el líquido ámbar y peligroso, su aroma denso con arrepentimiento y malas decisiones. Saro alzó su vaso. «Por los amoríos fugaces». Rebeca arqueó una ceja. Saro sonrió de lado. «Que mueran gritando». Rebeca la bebió de un solo trago, la garganta ardiendo. «Sabe a tus sentidos del humor». «Amargo con un toque de negación». Rebeca tosió, arrastrando el pulgar por su labio inferior. «Esto es homicida». Saro rió, bajo y ronco, demasiado complacida consigo misma. Pidieron otra ronda. Los letreros de neón parpadeaban afuera, salpicando la mesa con colores fracturados. La pulsera de Rebeca captó la luz, el pequeño tigre plateado brillando como un presagio. La mirada de Saro se enganchó en él solo por un instante, antes de girarse a la calle, donde una lady boy con vestido de lentejuelas entonaba I Will Always Love You ante una audiencia de turistas medio ebrios. «Te verías letal con ese vestido», dijo Saro, los labios curvándose. Rebeca apenas alzó la mirada. «Tú morirías con él». «Valdría la pena». El vendedor ambulante a su lado ensartó un escorpión retorciéndose, chamuscando sus patas sobre una llama abierta. Saro sonrió con desafío. «Atrévete». Rebeca ni se inmutó. «Atrévete tú». Ninguna se movió. El mundo afuera era un borrón, demasiado ruido, demasiada gente, demasiado. Pero bajo la mesa, la rodilla de Rebeca rozó la de Saro. Chispa. Saro no se apartó. En su lugar enredó su tobillo con el de Rebeca, perezosamente, como si le perteneciera el espacio entre ellas. Rebeca tragó saliva. «¿Todavía crees que Londres es mejor que esto?», preguntó Saro, señalando vagamente el caos exterior, su voz lenta y juguetona. «Londres tiene silencio. Londres te tiene a ti». Los palillos de Rebeca se partieron por la mitad. «Todo es temporal», dijo con frialdad. Saro la dio la cabeza. «Todo es temporal». Su voz bajó. «Incluso los tigres». El aliento de Rebeca se cortó, sus dedos volaron hacia la pulsera, un reflejo que detestaba. Saro lo notó. El clip de un obturador rompió el momento. Rebeca alzó la vista de golpe. «Bórrala». Saro se recostó, satisfecha. «Hazme borrarla». La cuenta llegó. Saro dejó unos billetes arrugados sobre la bandeja, inclinando su silla sobre las patas traseras. «Yo invito», dijo, estirándose. «Considéralo un regalo de despedida». El mundo se inclinó. Rebeca se congeló. «¿Despedida? Te vas la próxima semana, ¿no?». La sonrisa de Saro no alcanzó sus ojos. «De regreso a tus hojas de cálculos y zapatos sensatos».
El pulso de Rebeca martillaba contra sus costillas, contra su garganta, contra el peso de su vuelo de regreso suspendido entre ambas. Su silla raspó con fuerza al levantarse. «Eres insoportable». Saro sonrió, pero era más filosa ahora. «De nada». Rebeca pasó entre las mesas a empujones, atravesando el calor, escapando de la voz de Saro enredada entre sus costillas. Las luces de neón la devoraron por completo, su pulsera brillando mientras desaparecía entre la multitud. Saro exhaló, lento. Levantó su celular. La silueta de Rebeca congelada en el tiempo. El camarero recogió los vasos vacíos. ¿Pelea de amantes? Saro se bebió el yadón que Rebeca dejó, haciendo una mueca al sentir el ardor. Colegas, mintió. Sabía peor que el primero. No colegas, no amantes. Algo descarrilando a toda velocidad. A 2 cuadras, Rebeca entró en un 7-Eleven, los dedos cerrados con fuerza sobre su pulsera. Su celular vibró. Saro escribió: ¿perdida? Rebeca solo la vistió. La playa de Jomtien a medianoche no era silenciosa, no del todo, pero sí más suave. La furia neón de la ciudad se desvanecía aquí, reemplazada por el parpadeo de luces de hadas que se mecían con la brisa y el murmullo de las olas trepando por la orilla. La arena aún retenía el calor del día, pero el aire olía a sal, ron y algo agridulce. Rebeca estaba sentada en un bar de madera a la orilla, los dedos envueltos alrededor de un vaso sudado de Samsung con Coca-Cola, el hielo chocando contra las paredes como algo inquieto. El tigre plateado en su muñeca captó la luz cuando levantó la bebida. Frente a ella, el mochilero sueco sonreía, con las mejillas quemadas por el sol y los dientes demasiado blancos, su risa derramándose sobre el zumbido bajo el reggae que salía de un parlante maltrecho. ¿Eres británica? Me encanta el acento, dijo, inclinándose, su pulgar rozando su muñeca. Tan correcto. La sonrisa de Rebeca fue delgada y filosa. Y tú estás borracho. Iluminado, corrigió él, con los ojos vidriosos. Ella suspiró. Al otro lado de la playa, Saro observaba desde la línea de árboles, la llama del encendedor ardiendo bajo entre sus dedos. El calor nunca se quedaba demasiado, solo lo suficiente para lamer su piel, el elemento parpadeante ennegreciendo la humedad en sus dedos ágiles mientras seguía la escena que se desarrollaba en el bar. Los hombros tensos de Rebeca, los dedos del extraño en su brazo, la pulsera, su pulsera, reducida a un accesorio en el juego de otra persona. Clic. Su cámara lo capturó, pero la verdadera imagen, la que se le quemaba entre las costillas, no necesitaba lente. Idiota, murmuró Saro, empujando el encendedor al fondo de su bolsillo. Y entonces se movió. Saro ya estaba sobre ella antes de que Rebeca pudiera reaccionar, sus dedos enganchándose en su codo, una fuerza de la naturaleza en jeans cortos y malas decisiones. «Nos vamos». Rebeca apenas tuvo tiempo de girar en su asiento antes de que Saro la estuviera levantando, el chirrido de la madera contra el azulejo perdido bajo el rugido de su sangre en los oídos. «Tú te vas», espetó Rebeca zafándose. «Yo estoy ocupada». El sueco parpadeó lento y confundido. ¿Problemas? Sí, Saro se interpuso entre ellos, la mirada oscura, la voz como seda envuelta en acero. Ella, Rebeca soltó una carcajada seca y corta. ¡Qué dramática eres! Soy honesta. Y luego, antes de que Rebeca pudiera replicar, Saro la arrastraba hacia la orilla, los pies descalzos hundiéndose en la arena. Rebeca se plantó. «Suéltame». «Hazme hacerlo». Las olas le lamían los tobillos, luego las rodillas, cálidas como el aliento, traicioneras como los recuerdos.
El viento le robó el sudor a la piel de Rebeca, pero ella ardía de todos modos, furia y algo peor burbujeando en su garganta. Empujó a Saro con fuerza. ¿Qué demonios te pasa? ¿A mí? Saro soltó una risa quebradiza, las manos flexionándose a los costados. Tú eres la que está jugando a ser turista con ese descarte de Ikea. Los labios de Rebeca se separaron, la incredulidad dando paso a algo afilado como una navaja. ¿Estás celosa? La mandíbula de Saro se quebró. Estoy asqueada. Eso es mentira. La palabra estalló como un látigo entre ellas, el océano tirando de sus pantorrillas como si quisiera arrastrarlas hacia abajo, tragar lo que esto era antes de que se convirtiera en ruina. Las manos de Saro encontraron la cintura de Rebeca y el agarre firme y casi doloroso. Preferirías coquetear con la nada antes de que admitir... ¿Admitir qué? La voz de Rebeca subió, áspera en los bordes. ¿Que esto es un amorío? ¿Que te aterra querer algo más? Rió amarga y cortante. Yo no planeé nada de esto. Saro se estremeció, el peso de esas palabras golpeándole el pecho como un puñetazo. ¿Planes? Probó la palabra como si fuera ajena. La escupió como veneno. Claro. Se acercó más, las olas rompiendo entre ellas, pero Rebeca no se movió. Tienes tu boleto, tus hojas de cálculo, tu maldito plan de escape. Los dedos de Saro rozaron la pulsera plateada. ¿Por qué te pusiste siquiera esto? Rebeca tragó saliva. Tú me la diste. Y yo soy una estúpida. La voz de Saro era apenas un suspiro. Porque odio necesitarte. Las palabras se abrieron entre ellas, sangrando hacia la marea. El aliento de Rebeca se quebró. Entonces déjame. No puedo. Saro negó con la cabeza desafiante. El beso no fue tierno. Fue una guerra, labios y dientes y sal. Saro empujando a Rebeca hacia aguas más profundas mientras sus manos se enredaban en el cabello, mientras las uñas se arrastraban por la piel húmeda. El océano tiraba de ellas cálido como un aliento, inquieto como la tormenta que estallaba entre sus cuerpos. No era ser el amor, era algo más salvaje, algo que se rompía. Las rodillas magulladas contra la arena, la boca de Saro devorando cada protesta, las manos de Rebeca destrozando su camisa, acercándola más, con más fuerza. Las olas tragaban sus maldiciones, las palabras que no eran lo bastante valientes por decir. Rebeca era todo filo, todo hambre contenida, pero su toque vaciló, solo por un segundo, lo justo para que Rebeca lo sintiera, el miedo, el deseo, la guerra. Una ola las golpeó, desequilibrándolas, empujándolas más adentro. Rebeca arrastró a Saro con ella, los dientes rozando la comisura de su boca antes de morderla fuerte. Saro gruñó, sus manos apretando. «Eres una maldita». Rebeca se tragó el resto del insulto con otro beso. Los dientes de Saro se cerraron sobre el pulso de su cuello, mordiéndolo. Mentirosa. Otra ola las cubrió por completo, pero ninguna se apartó, ninguna se detuvo. No era solo desesperación, no era solo rabia, era algo más viejo, algo inconcluso, algo que no podían nombrar, pero que tampoco podían dejar. Rebeca lo sintió como una corriente bajo su piel, arrastrándola más hondo, hundiéndola, y lo permitió. Rebeca empujó a Saro hacia atrás, solo lo suficiente para ver el destello en sus ojos oscuros como tormenta. «Esto es una locura», dijo, pero sus manos no soltaban. Sus dedos seguían aferrados al cuello empapado de Saro, temblando con contención. Saro rió, áspera y sin aliento. «¿Tú crees?» Y luego su boca volvió a Rebeca, feroz y castigadora, como si pudiera acallar cada duda, cada vacilación. «Te vas a ir», murmuró Saro contra sus labios.
la voz áspera con algo que hizo que el estómago de Rebeca se encogiera. Te vas a ir. Tengo que hacerlo. El aliento de Saro se quebró, su frente apoyándose contra la de Rebeca, los mechones de cabello mojado pegándose entre ambas. Entonces haz que lo olvide. La contención de Rebeca se rompió como una cuerda raída. Tiró de Saro, besándola como si se estuviera ahogando, como si fuera el único aire que le quedaba en el mundo. Esto no es, lo sé, susurró Saro, su voz quebrándose contra la piel de Rebeca. Lo sé, pero ninguna se detuvo, ninguna se soltó. Cuando Rebeca se rompió, no fue solo su cuerpo, fueron todos los muros, todos sus planes meticulosamente trazados. La sensación la atravesó como una ola imposible de resistir, imposible de huir. Saro la sostuvo durante todo eso con manos firmes, susurrando cosas que solo existían a la luz de la luna, nunca en el día. Lo sintió entonces, el peso de lo que esto era, lo imposible. La frente de Saro descansó sobre la de ella, sus cuerpos aún entrelazados, sus latidos al compás del otro. Te vas a ir, susurró de nuevo, más suave esta vez, resignada. Rebeca tragó con fuerza, aferrándose a la pulsera de tigre como si pudiera evitar que se deslizara lejos. Sí, susurró, me voy a ir. Y aún así, la besó otra vez. Después yacieron enredadas sobre la arena mojada, aún vestidas, los pulmones jadeantes, las estrellas colgando pesadas sobre sus cabezas, un cielo demasiado vasto, demasiado eterno. Saro trazaba la pulsera de tigre con dedos lentos, su tacto ahora leve como una pluma. Lo dije en serio, dijo, con la voz desnuda. Odio esto. Rebeca observaba cómo las constelaciones se movían, su pulso aún vibrando bajo el peso de la mano de Saro sobre su piel. Lo sé. Un sollozo se formó en la garganta de Saro. Lo tragó con agua salada. No eran colegas, no eran amantes. Eran algo arruinado, hermoso en su ruptura. El sueco ya no estaba. El barman enjuagaba los taburetes con una manguera. Saro se puso de pie, extendiendo una mano. Rebeca la tomó y no se soltaron.